An aviel Hervé San Lucas. Triwervet pennat. Lavarout a reas c'hoaz ur barabolen dezo diwar-benn ardet ma zeo pedid archmad e ploskad. En ur ger benag, e meza, e oa ur barner an a zoujet ket doue an en devoa respet e bet evit den. Hag gerse, ivez, e oa un intanvez a zeuet e gaout en ur lavarout deza, rom a gwir din en ep ma en ebour. Hag e pat pell ne fellatz ket deza. Met a ben ar fin, e lavarda zennañ e unan, a goude na zoujant ket doue an am eus a respet e bet evit den, koulz skoude dre ma zeo un torpen an intanvez-se e roin e gwir dezi, gant aon na zalc'hfe da zon ep fin ebet d'ober trouz din. Hag an aotrou al lavaras, klevit ar pez al lavar ar barner disleal se. A douen e roje ket o gwir de dud dibabet pa c'harmon e trezeg enna, nons deiz hag a chomfe o talea en o c'haver, me a lavardoc'h e roio prim o gwir dezo, ogen pa zeuio maban den daoust hag e kavo feiz war an douard. Lavarout a reas c'hoaz ar barabolen ma evit arde a gave dezo e oan reiz, hag a zisprize ar peurest eus an dud. Daouzen a bignaz d'an templ da bedi, unan an ezo a oa farizian hag e gile publikan. Ar farizian son en e sav a bede evel enna e unan. Doue da drugardekad ar ran dre ma non ket evel ar peurest eus an dud a zo leiron dud disleal a voultrearien nag evel ar publikan ma. Yuni a ran diouej ar sizun hag e roan an deok eus kemen a c'honezan. Ar publikan avad, on em zerc'hel pel braz, ne grede ket zoken sevel e zaour lagad e trezeg an neu, nemet skei arde war boul e galon en ur lavarout, doue aspestruez ouzin me pecher ma zon. Me lavardoc'h, emma a ziskennaz de di reiz dirak doue, a neoket e gile, ar dag an neb en em uella a vezo izellet, hag an neb en em izella a vezo uellet. Degaz arde an dud pugaligou deza, evit ma stok jeouta. O welout kemense an diskibien a greuz e dezo, met Jesus a galvaz hag a lavardas, lezit ar vugaligou da zon da vedon. An a virit ket outo, rak darde a zo envelouto e ze orlouantellez doue. E gwirionez me lavardoc'h, an neb na zegemer ket orlouantellez doue evel ur bugel, nan, ne zaio ket e barz. Neuze unan benag eus ar pennadurezioù a c'houlennaz diganta, mest mat. Petra am eus d'ober evit kaout ar vuez barbadus da erdez. Hag e lavardas Jesus deza, perak erdez mat a c'hanon, neus hini ebet ave mat nemet doue epken. Ar gourc'hemennoù a an avezez, na ardiket ar voultriez, na laziket, na leariket, na lavariket farstesteni, da dad da vama en ordi. Emma a respontas, kemen se ol am eus mire da baoe ma yaouankis. O klevout se lavardas Jesus deza, un dra c'hoaz a vang dit. Gwerz kemen a zo dit, hag en rod ar beordion, hag a spo un tenzor den naou. Ha da c'houde, deus dammel. O klevout a c'homzou se e teuas gwall drist ar rak pinvidik mor e oa. Ouz e welout e lavardas Jesus, pegen diez ez eo darde o deus danvez, mon e barzourou an tellez doue. Eizoc'h eo d'ur c'hanval tremendre doul un nados egen den pinvidik mon e barzourou an tellez doue. Ma lavardas arde a chilaoue, piou neuze a c'hell bezan salvet. Eo a respontas, ar pez na c'hell ket an dud doue e c'hell. Per al lavardas neuze, setu mon eus ni dilezet ar pez oa diom da vont war da lec'h. Respon a reas dezo. En gwirionez, me lavardoc'h, neus den a gemen a zilezet di e roue e vreudeur e gerent pe e vugale a balamor da rouantellez doue a nardez se vo ket kalz muioc'h a dal an amzer ma hag en amzer da zon ar vuez barbadus. O kemerdout gantan daouzek e lavardas dezo. Setu ma pignom da Jeruzalem,
hag evo kaset da ben kemen a zo beskrivet gant ar profetet diwar ben maban den. Laket evo etre dawar nar baganet, gwapet evo, dismeganset evo, skopet evo uta. A goude bezan en skourjezet e lakain an nezan d'ar marl. Ad an 3 deiz ez at savo da veu. Eniavat ne gomprend jon man ebet e kemense. Ar da komzo kuzet e oan evito, a ne welen ket petra ad alvezen da lavarut. Naontek vet penat. Urwej an 3 de treuze Jericho. A setu un den an oet zake, un a oa ur pen braz eus an dru a gerien, un den pinvedig, a glaske welou Jesus da c'houz piou e oa, men ne c'helleke da balamor d'ar bopl, derem a oa bihan event. Neuze e ridaz a rog hag e pignaz en ur wezen sikon mord evit e welout. Rak dre enno et le tremen. Pedem gavas Jesus el lerse e savas e zaoulagat hag e lavaras deza. Zake, disken buan, rak esti eo ret din loja irio. Buan et isken as neuze hag en degemer a reaz gant levenez. O welout kemense e c'hrdoz molle an ol en ur lavarout da dir perc'hour ez eo eid da loja. Met zake star da galon a lavaras d'an otro, sel, otro, an anter eus ma madou ar doan d'ar beordion, a mar am eus gred gau ouz un an benag et a skorin dezan peder gwech kemendal. Jesus neuze a lavaras dezan, irio eo deuet ar silvidig e sentimma, rak emma ivez a zo ur mab da Abraham. Deuet eo mab an den da glas kad a salvi ar pez a oa kollet. Evel medon eo chilaou en traouse, e lavaras c'hoaz un anvaladen dre medo tost da Jerusalem a ma kave dezo e do rouantelez doue o vond nem ziskouez diostu. Lavarou da reasetta. Un den ardenk uel a iaz d'ur vrobel, evit a reseu evitan ar galou da roue a donet en drogoudesse. O vezan galvet deg eus e zervigerien e roaz dezo 10 minen hag e lavaras dezo. Lakaid i da dalvezout beteg ma vin distro. Egen vroid di o devoa kason ni outan hag e kas jon kannadet war e lech da lavarout ne c'houlom ket e vefe en ez ar roue war nom. Urwej distro, goude bezan resevet ar galoud ar roue e reaz gervel da vetan ar servigerien en devoa roet achan dezo da c'houzout pegemen en devoa gonezet pepini. An inikenta a zeaz hag a lavaras otru. Da vinen e deus gonezet dek. Madea, serviger mat, e meza, dre mazout bet feal en trao dister as pogalout war dekker. Neuze e tuaz an neil o lavarout, da vinen otru e deus gonezet pem. Da e ma c'hoaz e respontaz, a teive a ren war bem ker. Un 3 a zeaz o lavarout, otru setu da vinen am eus miret paket en ur lienen. Aon am moardazout, dre mazout en den garv, o kemerout an achant nacheus ke postet hag o vedi ar pez nacheus ke hadet. Respond ar reaz deza. Diouz komzout a c'hennou e varnan achanout serviger fall. Goud a ouiez ez on me en den garv o kemerout an achant nameus ke postet. Hag o vedi ar pez nameus ke hadet. Perag etan nacheus ke laked ma achant en tibank. A pa vijen deuet en dro en bije tennet an ezan gant ar mat diwarna. A darde a oa en dro dezan e lavaras. Lamit digantan ar vinen a roit id an inien neus dek. Otru e mezo, 10 minen en neus dija. Me lavardor, dan neben neus e vordoet. Met digant an inin en neus ket e vo lamet zoken ar pez en deus. Evit ma en e bordien avad, ar dese an e c'houlen ket e vijen ur roue war no o degasit amman hag o lazit dirazon. A goude bezan lavaret se e kerzas Jesus en no rok evit sevel da Jerusalem. A pa voe toz da vet fage a da vet ania e kichen ar menez an oet menez an olivet e kassas dao eus iskibien en neul lavardou dezo. Id dar geriaden amman a dal deoc'h hag o vonen ni e kafot staget un a zenik an neus pignet c'hoaz den e bedwarna. Distagidien hag en degasit din. A ma c'houlen un an benagouzoc'h perag en distagit, responti devel en, an otru en neus ezon maneza.
O voneta ar gonadet a gavas an trao evel men devoa lavard dezo. A pedon eut istaga an azenik e c'houlennas e vistri diganto. Petra zo mat istagit an azenik se? Hag a respon. An otrou en deus ezon an eza. En degaz a region da Jesus, hag o vezan tolet o vantili war-gen an azenik, e lag Jean Jesus da sevel war-na, tra ma zai war-drog, e lede an dud o mantili war-an-ent, hag eru e oa dija tos da ziribin menez an olivez. Pastagas ol engreuez an diskibien trechet gant al levenez da veli doue a voez kreñv, evit an ol vurzudo a dova gwelet. Hag e lavaregn, ra vo beniget an inia zeu, un ar doue, en anno an otrou, peoc'h an nav, a klod en nuel derioù. Inien eus ar farizianet on em gaout e touez ar bobl a lavaras dezan. Mestre, grad trous da stiskibien. Met a respontas, me lavardor, ma ta vardemañ e war vein a yocho. Evel ma tostai pa wellas ker e wellas war-ni en ul lavarout, ma komprenjez en deisma, te ivez, ar pez ar do fedid ar peoc'h, bremañ siwas, e kuzet ouz da zaoulagat. Ya, donet a rai war-noud en amzer, ma kleuzo da en ebordien fozioù en-dro dit, evit lakaat sezis war-nout a da voaska a beptu. Da flastra a raign ouz en douar, te a da vibion en out te. An e lezin ket a c'hanout te, mein war-vein, dre nacheus ket an avezet an amzer ma zout begwaladennet. Eide barz an templ en em lakas da argaz mez ar werzourdien, en ul lavardout dezo, skrivet eo, ma zi a vo un ti a beden, c'hwi avat, ar da gantan tout l'erdon. A bemdez e veze o kellen en templ, an ar veleien hag ar skribet a glaske e gaz da gol hag ivez penou braz ar bobl. Nemet ne ouien ket penons en em gemerout ar hag an ol bobl a veze e pignotan ouz e chilaou. Ugenvet pennat. Unan eus an deizioù se met o kellen ar bobl en templ, hag o kemen ar c'helloù mat et te gwezaz ar veleion vraz hag ar skribet gant an enaourien. Hag e lavar jon deza a c'homzou ma. Lavar dim drebesor galout er rez kemen se, pe biou en eus roet dit ar galout se. Hag e respontas dezo. Ur goulenn ar in ouzoc'h me ivez, lavarit dinetta, badez yon yan, daoust hag eus an neu e oa pe eus an dut. Ign a brideri enno unan. Ma respontom eus an neu e lavaro perak noch eus ket kredet enna. A mar lavardom eus an dut e vi meinet gant an olbobl ar a kredi a reon star de oa yann ur profet. A respond a region eta ne oui en ket eus pellec'het teue. A Jesus da lavarout dezo, na me ken nemet ne lavarin ket deoc'h drebes ar galout an me kemense. Hag estagas da lavarout dirag ar bobl an anvaladen ma. Un dein a oa a blantaz ur ouignak, e fermi a euret a ouignerien hag e zeaz evit pel amzer d'an estren vro. Da c'houlz merket e kasaz ur mevel da gaout ar ouignerien, mar o jen dezan eus frouez ar ouignak. Ar demma, avad, en kasaz kuit eb netra, goude bezans koet ganta. Adarde e kasaz dezo ur servigeral, hag emma ivez a voez koet, dis meganset a kaset en dro eb netra. Adarde e kasaz en trede, hag gen ivez a voe gloazet a tolet er mez. Neuze e lavaras perchen ar ouignak, petra a rin. Kasarin dezo ma map mu a karet, marteze e vo doujan zouta. Met pa wel jon an ezan et ivizaz ar ouignerien ken et rezo, setu an mar pen erd, lazom an ezan, ma te gwezeg an iman erez. En stlepel a region mez eus ar ouignak hag en laza. Petra eta ar rai dezo mestre ar ouignak? Donet ar raio, lakad ar ouignerien sed ar mardo, ar rei ar ouignak da dudal. O klevout se e lavarjon, doue raviro. Eo avad gant e sell o para war-no a lavaras, petra dal veta ar gerioù ma eus ar skritur. Ar men bet distolet gant saverien an ti, enez a zo deuet da vezan ar men kornuella. An neb a gwezo war ar mense a vo brevet outan hag an neb a gwezo ar mense war-na a vo flastret.
Neuzet an eurse e klaskaz ar skribet hag an arveleien lakad o daouar warna, nemet aon o devoar hag ar bobl, ar da komprenet o devoa e oa en ebdezo en devoa lavard ar barabolense. Neuze e krog jon da deurdel eves madoutan hag e kaz jon de gaout spierien hag ar rafe vant da vez an tud reiz evide da apud en ur gomz benag hag galou de lakad etre da warna din dan c'halloud ar gwarnour. Goulenn ar rejon eta outan, Mestre, gouda ouzom e komzez hag e kelenez gant le aldet. Ha ne selez ket ouz diavez an dud, met kelen ardez ent doue ervez ar wirionez. Daoust hag o trede o diom pea an truaj da gezar, pe ne deo ket. En oa va do kompren mat o gwidere a respontas dezo. Diskwezit din un diner. Eus piv eo ar skeudenn hag an enskrivadur a zo warna. Eus kaezar, emezo. Neuze e lavardas Jesus dezo. Rentit eta da gezar ar pez a zo da gezar, a da zoue ar pez a zo da zoue. Ha ne c'heljon ket e da apud en e gomzou dirag ar bobl, a souezet bras gant e respon e tav jan. Tostad ar deaz inyennou eus ar sadukeidi, ar dese a lavar neus ket a zasorchidigez. Goulenn ar rejon digantan, Mestre, Moïse en neus gourchemen et diom, ma c'hoarvez da vreur unan bennak bezan dimezet a mervel divugel et le e vreur dimezi gant an intanvez, a sevel lignez de vreur. Bez e oa eta 6 breur, an inikenta a zimezas hag a varvas dis er. Neuze an eil hag an trede hag emeraz an intanvez. Hag evel se o 6 e varv jogn ep lezel bugale. En diwez e varvas ar doueg ivez. Ar doueg se eta, dan advevadek, da be inni an nezo e vo grek. Rag o 6 o deus bet an ezi da briet. Ha Jesus a respontas dezo. Bugali ar bet ma a gemer goaz perouek. Arde a vo bet kavet de lezeg eus ar bedal, hag eus an dasoch a douez ar devaro, ne gemerin na oaz, na rouek. Rag ne c'hellon ken mervel, pas ez in dan eilet a mibien da zoue, dre ma zin mibien an dasoch idigez. Ec'hat safe ar devardo da veu. Moïse ez ivez en e gomzou diwar ben ar bot, en neus en roet da gompren, parda eus an otrou, doue Abraham, Isaac a Jacob. Doue neo ket un doue tud vardo, ogen un doue tud veu. Rag an ol evitan a zo beu. Inyennou eus ar skribet a respontas deza. Mestre, komzet mat ar eus, ha ne gredien ken ober outan goulennou. Lavarou da reas c'hoaz Jesus dezo, penaos e c'heller lavardu de zeo a Christ mab da zavit. Rag David e unan a lavar eleor ar salmou, lavardet en neus an otrou dam otrou, azez en tudeo din, betek mambolak e dain e borien da skabel din dan da dreit. David eta ara otrou an eza, penaos neus e c'hell bezan e vap. Evel medo an ol boblouz e chelaou e lavardas dan diskibien, diwalit deus ar skribet a feldezo bale gant seio ir, a gard ar saludou war ar plasennou, a c'hadorioù kenta ar sinagogennou, hag ar plasou a enor et banvezioù. Ign hag a zep tiegesiou an intanvezet, evito d'ober vant da bedi kalz, rustoc'h a ze e vin kondaonet. Kenta war nugen vet pennat. O vezan savet ez ao lagat e welas tud pin vidig o lakad o frofou en tanzor. Gwellout ar reaz ivez un intanvez e zommek al laka enan daou bezik monez. Hag e lavaras, e gwerionez, me lavardor, an intanvez paourman e deus laket muioc'h eget o ol. Ragardez se ol o deus roet e prof diwart o dreist ezom, I avad o kemer diwart e dienez e deus profet kemen e devoa evit beva. Evel ma lavarde inyennou diwart ben an templ, e oa kinklet gant mein ker a don ezon gwestl e lavaras. Evit an traoù se, a selidouto e teuio deiziou man e chomo ken an ezom mein war ven a gemen na vo ket diskardet. Goulenn ar rejon outan, Mestre, pe goulz eta evo kemense, a petra vo ar sin, ma vo an traoù war nes c'hoarvezout. En war respontas, diwalit da ziencha, ar a kalz a zeuio dindan ma anno hag a lavardo, meo.
tost eo ar c'houlz, nid ket doel. Ha pa glefot komz eus brezelioù a tolioù dispach, na vezit ket spontet. Red eo e c'hoarvez fe kemense da gentañ, ogen neo ket dioustu e vo an diwez. Neuze lavaras dezo? Sevel a raia broad en e broad, ar douantelez en e pordouantelez. Krenioù dou ar braz a vo. Hag amma hag a c'hoin bossen nou naon egezioù d'ar voudou spontus a vo hag en nao sinou braz. Met ar ro kemense e toligno daouar no ar noc'h. Oust lejan d'ar synagogen nou ha d'ar prizonioù ou kaz dirag ar douanet hag ar c'hoarnourdien a balamor da mano. Rak se ou potro da rei testeni din. Lakit mad en ou sonj, nou poket da brederdia en ar rok petra vo da respond. Rak meo, ardo eo deoc'h komz a furnez, a seurt ma ne c'hello ket oc'h en ebordien erzelluto hag o dislavarout. Gwerzet eve fot zoken gant ou tad, hag an ou mam, ou preudeur, ou tud kard, hag ou mignonet. Dar na c'hanoc'h a vo lazet, a kaset eve fot gant an holl en abeg da mano. Met bleven ebet diwar ou pen ne daio da gol, dre ou talc'hegez er boan e c'honez fot oc'h eneo. Pa wel fot ava Jerusalem kelchiet gant ar meou, gouvezit neuze emañ tost e dismantr. Neuze arde a vezo e Judea, arda dechin d'Armenezioù, arde a vezo e diabarsker, arda bellain diouti, hag arde a vezo war an meiz, ra chomin eb distreie ker. Rak deizioù a gastiz a vo e an deizioù se. Ma vo kaset da wir kemen a zo bet skrivet. Goa ar meched a vezo o tougen pe o vagan an deizioù se. Raganken vraz a vezo war an douard, a kon arden e bar bob ma. Kouez a arda eo an dud din d'an dre machleze, pe gaset e vin da sklavet d'an ol vroadou. A machet e vo Jerusalem din d'an dre d'ar broadou betek ma vo pergaset da ben amzer ar broadou. Hag e vo sinou en ol, el loar, hag er sterret, a war an douar enkrez e touez ar broadou gant ar souezus, ma vo trouz ar mor hag an tonou. An dud o tissecha war ar spont, on em c'houlenn petra vo o ton war ar bedol, ar galou degezioù an naou a vo brallet. Neuze vo gwelet mabanden o tonet war ar gwabren gant galoud a gloar vras. Pas tago an traouse da c'hoarvezout a tsavid o kalon a sonid o pen. Rak tost e vo deoc'h bez an tennet ar boan. Hag e lavaras dezo ur barabolen. Sellit ouz ar wezenn figez, hag ouz ar gwezal. Pa grogoin da vonta e c'houzoc'h diouz o gwelout emañ tost an naon. Evel se c'huivez pa wel fot kemense o c'hoarvezout, gouvezit emañ tost ur douantelez doue. Ya, me lavardoc'h, ne dremeno ket ar rumatman ken na ze gwezo an holl draouse. An naou hag an douar a dremeno, ma c'homzou me avat, ne dremenin ket. Diwalit ouz oc'h unan, gant naon na ve ponerdet ou kalon nou gant an dirlegez ar vezventi a prederioù ar vuezma, ha na gwezfe an deizioù se war noc'h a dol trum, evel ur douet. Rak kweza e raio war an holl dud a zo chom war an douar da bez. Bellit eta en ur bedi e pep amzer, ma ve fat bardek da dechout diouz an holl draouse da zon, ha da chom en ou sav dirak mab an den. E pad an deiz e veze en templo kellen diouz an nonz ez ae ar meiz. Hag e chome war an menez an oet menez an olivet. Hag an holl dud a zo e beurd e mat da vetan d'an templ evit e chilaou. E chuom gant ur beden evit Breizh. Breizis, kouezom d'an daolin, hag eb fall galoni, pedom Jesus da gemer truez ouz ur broni. Breizh diskardet, ur pilet ne beutoc'h a skedo. Wardo douar c'hor nawak, na daval e veuzo. Breizis, pedom a galon, ma vo at savet Breizh, en e c'herd evel gwechal, gant e yez hag e fei, eb fei gristen brouioù ne c'hell be a urzbet.
e brezonek, ken nebet ne c'hell be a breize bet.